อารมณ์ไม่มีหรอกว่ายูเคมาสเตียร์เฟซบุ๊กเนี่ยยูทูบชาแนลนี่จูดบ่าเลยแล้วจรเราอูยอปาเยแชมเปี้ยนลีกเปลี่ยนบ่เยวนๆบ่เลยอังกฤษมาอูยอปาแชมเปี้ยนลีกวนๆก็อะคูลอลอเซมาตองเต็มบ่เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยท็อตแนมฮอตสปาร์ตองเต็งอ่ะอดิก็เปลี่ยนเลยครับอะคูจรเราพรีเมียร์ลีกอะคูป่วยซิงก็โชว์เต็งนี่ก็ต้องจะยาวไปโชว์เต็งนี่ก็นะสักกูบ่เลยแล้วจังก็10 พอยต์เนี่ย
ောင်းဆုံးကညူကာဆယ်ဖြစ်နေတယ်နောက်ဆုံးကစားခဲ့တဲ့၅ပွဲဆက်တိုက်နိုင်ထားတယ်၅ပွဲဆက်တိုက်နိုင်ပြီးတော့ရမှတ်ကတော်တော်လေးကိုတည်ငြိမ်နေပေါ့လေလန်ဒန်မှာလာကန်နဲ့ပွဲဖြစ်တဲ့ဝက်ဆန်ရောဘရန်ဖို့ရော၅ပွဲလုံးကိုနိုင်ပြီးတော့ပေါ်ဖို့ရေးစတဲ့တော်တော်လေးအခြေအနေကောင်းနေတယ်။ဒီနေရာမှာညူကာဆယ်အသင်းနဲ့တူယူနိုက်တက်ကလည်းအခုလူပြန်ဆုံလာပြီ။ဟိုတနေ့ကအေဗာတန်ကိုနိုင်ပွဲပြန်ရထားသလိုဘရန့်ဖို့ကိုနိုင်ပြီးတော့နှစ်ပွဲဆက်နိုင်ထားတဲ့ချိန်ထော့တန်ကတော့ဘရိုက်တန်ကိုနိုင်ထားတယ်။ဆိုတော့လက်ကျန်ပွဲတွေအနေထားကိုကြည့်ရင်မန်ချက်စတာယူနိုက်တက်ကပြိုင်ဘက်အသင်းတွေထဲမှာဂိုးဒစ်ဖရန့်အနည်းဆုံးဖြစ်တော့သူတို့ကပြိုင်ဘက်အသင်းထက်တမတ်ပိုလိုတယ်။ဆိုဒီနေရာမှာယူနိုက်တက်အဆင့်3ဖြစ်မလား4ဖြစ်မလားဒီနေရာမှာမန်ချက်စတာယူနိုက်တက်ကသူတို့ရဲ့ရမတ်အနေထားရစပါကို၃မှတ်ဖြတ်ထားပေမဲ့သူတို့ကယူရိုပါလိရဲ့ quarter final ရော FA Cup semi final ရောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖလားပြိုင်ပွဲ၃လုံးကိုထောက်လျှောက်ပြိုင်နေရတဲ့အတွက်ပြိုင်ပတ်နှစ်သင်းထွက်ပို့ပြီးတော့သူတို့ဘက်ကပွဲပူပန်းတဲ့အနေထားပေါ့လေပုံမှန်အဖြစ်၃ရက်တပွဲ၃ရက်တပွဲ၃ရက်တပွဲကစားနေရတယ်ဆိုတော့အခုလောလောဆယ်ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ Manchester United လက်ရှိ form ပေါ့လေဂျာဒီကုန်ကန်ဒီမှာတိုက်စစ်မှု Marcus Rashford တန်ရရတဲ့အတွက်နည်းနည်းလေးတော့စိုးရင်စာဖြစ်လာတယ်ဒါပေမဲ့ Rashford ကကာလာရှိချာနားလာထက်တပတ်နှစ်ပတ်ထက်မပူတော့ဘူးဆိုတဲ့သတင်းတွေပေါ့လေဆဖီယာနဲ့ပထမအကြိုးယူရိုပါလိလွှဲမယ်ပြီးတာနဲ့ Northern Forest နဲ့ပွဲပြီးရင်ဒုတိယအကြိုးတော့ပြန်ပါလာတယ်ဆို maybe Northern Forest နဲ့ပွဲလည်းမသေးကြဘူးဒါပေမဲ့ Marcus Rashford မရှိတဲ့အချိန်မှာ Anthony Martial ပြန်ကောင်းနေတယ် Manchester United ကတိုက်စစ်ပိုင်းမှာ Rashford ကလွှဲရင်ကျန်တဲ့ option တွေအားလုံးမှာအကုန်ပြန်ကောင်းနေပြီ Christian Eriksen ပြန်ကောင်းပြီ Carlo Casemiro ပွဲပယ်ကပြန်လာပြီ Okay Garnacho တယောက်လောက်ပဲသူတို့ရှိမှကြံတော့တယ်တပတ်ကထော်နာဟော့စပါကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဒဏ်ရာပြဿနာတော်တော်များများကမရှိတော့ဘူး။ထားပါတော့ Emerson Royal တို့ပါလို့ဒီသားမတွေကစပါးရဲ့အဲ့လောက်ကြီးလည်းကောင်းတာမဟုတ်တော့။ Okay Richarlison ဒဏ်ရာရတာလွဲရင်ဆုံးရယ်ကိန်းရယ် Kolasinski ရယ်အပါဝင်ကွင်းလေကအခုဘဆူမဆိုရင်ဟိုတနေ့ကပြန်လာပြီ။ဆိုတော့လူတွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့စပါးမှာပြန်ဆုံလာပြီ။စပါးက United နဲ့မတူတာကပြိုင်ပွဲတစ်ခုတည်းကိုပဲအာရုံစူးစိုက်ရတယ်။အဲ့ဒါက Champions League အတွက်ဝင်ရမယ် Top 4 Race Newcastle United ကစပါးစ်လိုပဲပြိုင်ပွဲတစ်ခုတည်းကိုပဲအာရုံစူးစိုက်ရတယ်သူတို့ကပို့ပြီးအားသာချက်ကတိုက်စစ်ပိုင်းမှာ Goal မျိုးနေသလိုအဓိကကစားသမားတွေအားလုံးပြန်လာပြီဆိုတော့ Newcastle ကလည်းတော်တော်လေးတောင့်နေဆိုတော့ဒီ3သင်းရဲ့လက်ကျန်ပွဲစဉ်တွေကိုကျွန်တော်လေ့လာကြည့်ရင်နံပါတ်1အနေနဲ့ Manchester United အသင်းကစဗီယာနဲ့ပွဲကိုခဏဖယ်ထားလိုက် Premier League ပွဲစဉ်ကိုကြည့်ရင် Northern Forest ကိုသူတို့အဝေးကွင်းကန်ရမယ်အဲ့ပွဲပြီးစဗီယာကိုကန်ပြီးတာနဲ့ Chelsea နဲ့သူတို့မဲ့ကန်ရမယ်ပွဲက FA Cup ကြောင့်ပွဲရွှေ့မယ်Manchester United ကသူတို့ပြန်ကန်ရမယ်ပွဲကအခု Forest ကိုအဝေးကွင်းပွဲပြီးရင်ဂျာထဲမှာ Sevilla ကိုအဝေးကွင်းခံရမယ်ပြီးတာနဲ့ Brighton နဲ့ FA Cup Semi Final နဲ့ပြီးတာနဲ့ Tottenham Hotspur ကိုအဝေးကွင်းဆက်ခံရမယ်ဆိုတော့ Manchester United ကအဝေးကွင်းနေနဲ့ Forest အဝေးကွင်း Premier League မှာ Spurs အဝေးကွင်းခံရမယ်ပြီးရင် Aston Villa ကိုအိမ်ကွင်းမှာခံပြီးတော့ Brighton ကိုအဝေးကွင်း West Ham ကိုအဝေးကွင်းနဲ့ Wolverhampton ကိုအိမ်ကွင်းဘုံမောက်ကိုအဝေးကွင်း Fulham ကိုအိမ်ကွင်းခံရမယ်ဆိုတော့ United ရဲ့ပွဲတွေထဲမှာအိမ်ကွင်းမှာသူတို့အနေနဲ့ခံရမှာကဒီ Aston Villa ကိုခံရမယ်ပြီးရင် Wolverhampton ကိုခံရမယ်ပြီးတော့မှ Fulham ကိုခံရမယ်ပြီးရင် Chelsea ကပွဲရွှေ့ထားတဲ့ FA Cup ကြောင့်ရွှေ့ထားတဲ့ပွဲ၄ပွဲအဝေးကွင်းမှာ Forest ရဲ့ West Ham ရဲ့ Brighton ရဲ့ပြီးတော့မှဘုံမောက်ရဲ့၄ပွဲရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့၈ပွဲကျန်တဲ့ချိန်မှာ West Ham away က United အတွက်အမြဲခတ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Manchester United က Old Trafford မှာလည်း West Ham နဲ့တူတင်ကိုခံရတဲ့အတွက်ကြောင့် West Ham away က United အတွက် tricky away ကွင်းဖြစ်တယ် Brighton ကအသင်းတိုင်းအတွက် tricky ပွဲပွဲဖြစ်ပြီးတော့ဘုံမောက်ကအဲ့ချိန်တန်းစင်မဲ့ချိန်ရုံးကန်ရမယ်ဆိုရင်မလိုလားအပဲနဲ့ပွဲကျက်နိုင်ပြီးတော့ Tottenham ပွဲကတော့သူတို့အတွက်အခက်ခဲဆုံးအဝေးကွင်းပွဲဖြစ်မယ်ဆိုတော့အိမ်ကွင်းမှာသူတို့အနေနဲ့ Chelsea ကိုကန်ရမယ်ဒါကျွန်တော်တို့ Forest away လဲကျန်တာဟုတ် Chelsea ကန်ရမယ်ပြီးရင် Wolves ကိုကန်ရမယ် Fulham ကိုကန်ရမယ် Villa ကိုကန်ရမယ်ဆိုတော့ဒါ Fulham နဲ့ Wolves နဲ့ Villa နဲ့ Chelsea နဲ့ကြမှာအိမ်ကွင်းကလည်း decent ပွဲတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့ United အိမ်ကွင်းကတော့အမှတ်ရနိုင်မယ့်အခြေအနေမျိုးရှိလို့ဒီဟာဒီသူတို့ရဲ့အိမ်ကွင်းရလဒ်ကလည်းတော်တော်လေးကောင်းတယ်
So aku lesi Manchester United buat je ka, jenol tu buat je ni juga macam Pride away ye, Tottenham away ye, Chelsea ni tinggi buat ye, tinggi lor lah pula Chelsea ada dia di mana jauh ni arahu, bi Aston Villa buat buat nene le tricky pula. Jadi buat dia arah masuk bulu pula liar ni thama, cara mah juru bali juri acuan ni, pula mah sevilla away kau ye pih, Pride semi final pih, tergelar juru bali tetap ye. Now tap budget di sini. Selalu terus tanya terbuat tanya terbuat tanya terbuat kaya me. Jangan kata terus ngasen yang cuma ne sen lima pade. Di ni aman Newcastle tinggu cuci United ne ngasen cuma dua de. So Newcastle kah lesi mah United lupa nasi kubu berkesan taro terus le kubu cendiri de. So Newcastle ye kupat masuk di bawah kah maga Aston Villa tegu kakeh de. Amerika aku terus cuci ne kau milo sen cawang dah lah. So I buat kah Newcastle ter tegu wekun budget pade. Aibu bila ni thot nangu ingwin kaya me, bi eva dah away kaya me, saham nangu ingwin kaya me, as nangu ingwin Leeds United gu away kwe, Leicester City gu ingwin ni Chelsea ni away kwe. So Newcastle ka Chelsea ya Spurs ya as nangu London take di dong ding kaya me. Aitem ama as nangu teru ingwin ma kan biro, jadi pega Chelsea ni Stamford Bridge ma away kwe tua kaya ma pete. So aku dah lawat ama Aston Villa away kwe ngale teru dua doji buwe. China mah evident ye tanzin so wekun buat terbuat apa awen, Leeds ke tanzin so wekun buat Chelsea buat, so terus ye wekun le buat ha, ni ni le tricky buat ni pabi lo, engkau mah Arsenal ku kaya me, Spurs ku kaya me, saham tengah terus dijawab naik me buat mu pih biro, Leicester kah le terus terpiat ramai silam, so Arsenal ni Spurs ni nabuai ka engkau, so Newcastle kah le terus ye tricky fikir boleh, terus me nabuai seka Spurs ni Villa ni buat nabuai. Tak villa gua away kau ngah tiga gua tough game. Aku lesi ichin villa ye cheesan jau. Now Spurs gua ingui mah tak kaya. Tiga lu Spurs gua terus nine lagi. Terus dua top four ika piat ramai. Spurs gua buat mah piat nine. Aku lalu deh Spurs gua terus buaya ni terus tau mah piat hari dua. Newcastle gua bahaya pipi. Chance gua terus lekau ni. Tapi me terus ni ni buat je gua tinggi tahun deh piat. Cakap kekere buat le si deh. Tapi Newcastle ada je gua piat ber tinggi tinggi ter good different pun mian hari. Now dengar lo top nama boleh. Tiga Manchester United ni Newcastle now mah tu si deh. Tapi Newcastle gua good different sentong. United gua sent line mah Spurs gua sent ama. Lepas mah Spurs gua piat naga. Tapi buat bukan hari. Terus gua buat tahun deh mah ngasah tahun mian hari. So terus ni ni terus buat je kala gua terus gua kekere. United ni leteru kaya me, Newcastle ni kaya me. Tegelu Spaga ay buen na buen longgu nangge jindo, Spaga tu tofu risa aci ni kau me. Lajan fichaga dulu a ship webe chana cim, ma poma gu ingwin ati jabau naim. Newcastle away, Tottenham Man United gu ingwin, Liverpool gu away kwen, Palace gu ingwin, Villa gu away kwen, Ranfu gu ingwin ni Leeds ni away kwen. So Spaga fichaga Newcastle gu away, Man United gu ing, Liverpool gu away, di tau wega Spaga spratike gu kade. Di jalan macam di bawah list ko, wekun ye, asumila wekun, di bawah nampak galak, terus bawah dipiat. So sebaga gulung sama lecian, amat ne, terbawah pon ne, tau macam jodoh hari cima, letau ni biar ne, tu tu kan, ni ni lekat de. So sebani ne, cemil ni wujud ne, so ino lecian bawah dia ma, tergigu tu ni ne, bawah dia ma, tu ye piat, ada ni piat de, Liverpool yo, Newcastle yo, Manchester United ko gun, naik bulu de. Tiada mah outside ani ne Tottenham tu terbuai yo biro Manchester United tu Newcastle tu terbuai tu pi ni de Liverpool kan laser lima jatuh boleh Spain tu terus koma rambiat. Pohon nanti ni so ini senama tipiat hari Liverpool senama serotor doli lo kade. Tapi me Liverpool ye lecian buai deka naik me buai deji lo tua lu yang buai. Aku lalu tu mah asalnya tu jawab cima Leeds ko away kuen lesi Leeds kau yang Liverpool naik me cini mesti lo. Tapi kah Liverpool kah Forest ko ingwe Western ko away kuen Spain ko terus ingwe Fulham ko ingwe Brentford ko ingwe ne. Let's talk away kwen. So Liverpool ye lecian buwe di along ha anayya na ime buwe di miyare di chao. Bien Villa gu ingwen ne nao sumwe ka saom na gu away kwen. So Liverpool ka outside da de ma teto te ta de. Ame turu kwa hamu ka United ne Newcastle gu sen man ne. Tepa ka Spurs gu kuma suru apuwa ati ni along le chee chobi ma turu duwa. Gua jaga lesen lima suro, lajang kuwe mana sekarang nama jahin. Terus baga konsen tema suri maybe nyolin lu yare. Padahal tu hodin ni tay tay piang tu ini cini jau. Tapi ni Liverpool outside ni ni boleh. So Newcastle United ni Manchester United kah favorite pi ni biro. Baga top four race boleh. Beden ni wenja melu tene. Kuma mau wenjau macam bija balon jenis mana? Zero bung, awam ni.